Wel, dwi'n meddwl mae chi ddylai benderfynu Ifan. Chi di'r pen teulu wedi'r cyfan. Sut gallai benderfynu beth fel yna, Mary? Mae'r ddau'n feibion i mi. Dyma'r tro cyntaf chi adael i tada wneud unrhyw benderfyniadau yn y tŷ yma. Dydw ddim byd i wneud efo chi eich dau. Mater i mi a Bob, dio. Neb arall. Dwi'n methu dallt pam da ni'n dadla. Does na byd i ddadla ni gylch o. Mi dwi eisiau mynd a tydi Elis ddim. Mor hawdd â hynna. Fi sy'n mynd. O ia, dim ond am o di eisiau mynd. R'un hen stori bob tro. Nenw'r tad, Bob. Tyfa i fyny ni di. Beth bynnag, dwi ti'n mynd ddeunaw to. Dwi ddigon hen i edrych ar ôl fy hun, diolch fawr. Hen? Paid â siarad y wirio ni di. Ni dechrau byw to. Mae Bob yn gweithio. Be ddigwyddodd? Dim byd. Wedi cael cweir gen rywun. Cerwch i'ch dwy nôl tada ag Ifan i gael te. Maen nhw di mynd rownd y defad. Ond da ni di blino. A, da ni'n llwgu. Cerwch. Bwnadd? Cael cweir nath o pnaw ma yn y pentra. Pam? Ond achos di os tisio gwybod. Gen rei ogia'r pentra am fod i brodyr nhw yn yr armi a dw ti ddim. O leia mi allai i ddweud fod gen i chwaer yn yr armi. Be ti'n meddwl? Mae Cati di joinio'r land ar... Ymunwch yn lluoedd mwyn cadw Prydain fawr ac yn nerthol. Dyma'ch cyfle chi ientyd Cymru. Celwydd. Dangoswch eich bod o Celwydd. blaid cyfiawnder ac o blaid cryf. Mae o'n pregethu am engel capel. Brandwch ar lais Werth eich ar iawn wedi gael. cydwybod. Pidwch â chymryd eich gweithio gan ymhogia. Milwr oedd Pidwch cryf. â gwrando arno fo. Milwr yn ymladd yn erbyn pob drygioni ac anghyfiawnder. Marchog Iesu yn llwyddiannus. Ma'ch angen chi i amddiffyn y gwan yn erbyn y cryf, i amddiffyn gwirionedd yn erbyn celwydd. Ma'ch angen chi, fechgyn ifanc ffestiniog am erionydd, i ymladd o blaid rhyddid eich gwlad ac i warchod diogelwch eich teuluoedd. Pwy fydd y cyntaf ohonoch chi i ymuno? Pa rai ohonoch chi sydd yn barod i ymuno ar Be di brys, Griff? Ac i roi Newydd ddechrau yma, bywydau rhyfel. dros eraill, os bu rai. Fydd y gyd drosodd cyn i bro. Teulu, o'n i'n brodi. O'n i mas a ti licio dod efo fi, i gweld nhw. Mae yna ddigon amser, Lizzie. Oes i rai. Mae'n oed coia ymlaen. Ydyn ma nhw allgo. Yn ymladd dy frwydra di drosta ti. Ti reol cachgi, Elsin. Pam? Am nag ydw i eisiau lladd neb, ia. Dyna beth sy'n bod yna ti. Ofn tyfu'n ddyn. Ac os dwi'n gysgo uniform, dwi'n ddyn ydw. Gyn hawsyd a hynna. Wel, ies am dangos bod gyn ti'n ofn. A fi'n aml dod i licio dy ddynion yn noeth. Ydw. Os ni'n gallu cael gafal ar ddyn go iawn. Ti di gofran dy bwt ar gyfer y Steddfod Genedlaethol? Do. William Morris meddwl fod gen i siawns o ennill. Mae'n fawr bod yn well. A siawns gen mab ffarm. Os gen ti'n llawer o ffyr na i chi? Ac oes dim. Ddoi di anghofio os ni'n llai. Mae'n siwr iawn y doi. Dwi wedi bod ym Mangor. Beth am drip. Mae'n peth anghodi gobeithio ni rwan.
Achos ywtha ti'n agor am amser I beint arall yn do? Wnaethon ni yfad o'n do. Felly mi o'n amser doi. Oeddech chi licio'r moving pictures, ferched? Oedden? Oeddech chi'ch dau mwy doniol? Dwi'n gwybod pwy ydych chi. Elis yr ysgwrn. Dwi wedi gweld chi o gwmpas deddfoda. Eich ffrind chi'n fardd hefyd? Ma di ennill unwaith ei ddwy. O, mae yna ddeirdd o'n cwmpas i mhob man, felly. Anodd gwybod pwy sy'n fardd a pwy sy'n ddim. Dych chi gyd yn cuddio tu nôl I ffigur yma. A be di'r enw dych chi'n guddio tu ôl do? Ginny Owen? A be di enw'ch ffrind? O hi di Ginny Owen? Gwen dwi, Gwen Williams. Da ni'n mynd lawr yn y munud. Lawr y lle? Llan. Lle yn llan? Ydych chi well twrna na bardd. Number 7 pan Clwyd os oes rhaid chi gael gwybod. Da ni'n mynd. Disgwyliwch lythyr gen I. Ond beth yw'ch chi disgwyl cael atab gen I? You are not on your bloody Welsh farms now. I'll make soldiers out of you yet. Now, when I say come to attention, I mean come to attention properly. Heels together, in line, feet apart, knees straight, body erect, arms hanging from the shoulders, thumbs in line with the seams of the trousers, hands clenched. Now, you, come here. Demonstrate. Well, man, do it. He can't understand you, sir. He can't understand you, Sergeant! I am not a bloody officer! Officers and warrant officers are, sir. Understand me? Yes, Sergeant. No. He can't speak English. How are we supposed to win this bloody war with a bunch of ignorant Welsh peasants on our side? Well, you had better start learning English, hadn't you, you miserable piece of shithouse paper? Kite the gig, Sergeant. You! What did he say? Translate. He says he'll do his best, Sergeant.